Si, ta bon pa mi bisa ku ayera, despues ku nos a manda un karta antayera, nos a buta un, laga nos bisa un ultimatum te ku ayera mèrdia djedosor. Anto nos a haña un kontesta. Anto den e karta ku nos a manda nos ta tin dos punto sentral, pero ta bon pa mi menshoná ku apart dje dos punto sentralnan ei bo tin kosnan general. Anto e dos puntonan sentral tabata trata ku e parti ku na fin di aña semper ta hasi un balorashon di trabou ku trahadó. Anto trabdónan ku trahadónan ku duna haña un bon resultado e ora na e aña entrante en yanüari, febrüari nan ta haña un kompensashon. Esei ta ta un dje puntonan. Anto e otro punto ta e asuntu di e cao ku mester wòrdu negoshá di nobo. Anto riba e dos puntonan ei a lo ménos den e karta nos haña kontesta, pero ta tin aki aya ta kuestioná algun kosnan den e karta ku nos ta manera ya ta kiko nos tin ku komprondé bo djesei pasobra básikamente nos ta konsiderá ku loke nan ta buta ei no tin valides. Pero por ehèmpel ta bisa ku si tene kuenta si ku tin un diesdos mei na kaminda, e palabra mes ta bisa ta na kaminda. Mientras tanto ku ta na kaminda e loke nan ku hendenan tin derecho riba dje mester wòrdu kumplí kuné. Anto tambe a wòrdu bisá ku si pero na un momento ta tin aserkamentu pa atendé e CO I ya, einan e pensamentunan ta kana leu for di otro, pasobra nos ta bisa ku esei a tuma lugá berdaderamente. Dus a lo ménos awor aki nan a bisa ku tin e intenshon pa paga e loke ku nan ta yama ku e loontrede, e parti di kaminda hendenan su kompensashon. Anto mester buta e fecha anto rápido pa kuminsá. Den ayera ku awe mi ta kere e nos tin e fechanan konkreto kiko ta bai sosodé, anto mi ta kere Of alomenos nos ta di pensamentu ku den e negosiashonnan ku ta bin, kòmbersashonnan despues, e partinan general otro tambe ta haña atenshon. Paso e trahadónan a traha un den un sekuensia, anto nan a bai bèk den aña 2016, anto nan ta bisa ku for di 2016 bini awor, nan ta eksperensiá tòg no un trankilidat laboral. Nan ta mira susesonan, situashonnan, nan ta tende deklarashonnan. Aña ora bo buta tur e kosnan aki huntu, e no ta laga un sensashon di trankilidat laboral. Kontinuidat di organisashon, garantia di trabou, maneho finansiero, mi ke men, ya, un manera mas transparente òf mas aktual. Tur e tipo di kosnan aki ta kosnan ku tin ku haña nan bùrt pa papia riba dje. Sa papia riba nan tin bia, pero tin bia e deklarashonnan ku ta wòrdu duná i despues ora bo mira e akshonnan ku ta tuma lugá, ku bo buta nan den kontrabalansa, e ta krea mas konfushon ku e ta trese klaridat.